Spiritu Santu di Dios, sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, bin move. Mi ke bai te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presencia ta tur kos. Spiritu Santu di Dios, Sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, Bin move. So mi ke bai. Mi ke bai. Te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presencia ta tur kos. Bo presencia ta hasi un diferencia. Bo presencia. Bo presencia. Drecha Ta drecha situacion. situacion. Bo presencia. Bo presencia. E ta cambia Ta atmosfera. cambia atmosfera. Oh. Bo presencia ta trece libertad. Sí, bo Bo presencia presencia ta ta trece trece libertad. Spiritu Santu di Dios, Sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santu di Spiritu Dios, Santu di Dios, bin y move curason, oh Bin Dios. move. Mi ke bai. Mi ke bai. Te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presencia ta tur Bo kos. presencia ta hasi un diferencia. Hasi un diferencia. Bo Ta presencia drecha ta drecha situacion. Ni situacion. maske ki situacion. Bo presencia ta cambia atmosfera. Oh, Bo presencia ta trece Un felis felis mainta. Ku Dios di shelu bendishoná bo kas i famia awe mainta. I ku Dios di shelu kompañá esnan ku ta bayendo trabou, esnan ku a kaba di traha, ku Dios di shelu kompañá nan ora nan ta bai kas tambe. Ku Dios di shelu bishitá kada un ku ta den hospital, den prizòn, den internat, kada kas di famia. Ku Dios di shelu bendishoná abosan awe riba e mainta aki. Sabi ku bo ta bendishoná si awe bo ta skuchando Radio Delta. Ku bo sirbidor Shudren Winklaar awe ta den e programa di E Ora di Poder. Mi rumannan, ta motibu pa nos gradisí Dios. Laga nos para ketu pa nos gradisí Dios awe mainta ku nos ta entre e bibunan. Miéntras ku nos awor aki ta papiando, miéntras ku abo ta skuchando, tin otro ta hala nan último rosia. Pues, laga nos gradisí Dios, dun'é onra i dun'é gloria p'e oportunidat di nobo ku e ta duna nos kada dia di nobo. Un página blanku ta wòrdu doná pa nos p'e manera ku nos ta bai yen'el. Sabi ku bo ta bendishoná awe mainta, mi ruman. Gradisí Dios. Si bo sabi bis'é nos ke mira. Nos ke mira bo gloria, Señor. Oh, nos ke mira. Nos ke mira bo gloria, Nos ke mira Señor. bo gloria. Pariba bo pueblo, Dios. Nos ke mira bo gloria, Señor. Tuma bek ku forsa di bo. Nos ke mira situashon, oh Dios. Nos ke mira bo gloria, Señor. Nos ke mira bo, nos ke mira bo. Radio oyente, promé ku nos bai den e tema, mi kier a ke meditá den Salmo 47, kaminda e título ta bisa Dios e Rei di henter mundu. Anto mi ta kuminsá na Dos, pasobra e Señor Haltísimo ta di teme, un Rei grandi riba henter mundu. E ta hasi pueblonan someté nan mes na nos, i nashonnan someté bou di nos pia. El a skohe nos herensia pa nos, e gloria di Jakòb, kende e ta stima. Dios a subi bai ariba ku un gritu, Señor ku zonido di trompèt. Kanta alabansa na Dios, kanta alabansa, kanta alabansa na nos Rei, Kanta alabansa, pasobra Dios ta Rei di henter mundu. Kanta alabansa ku komprendementu, Dios ta reina riba e nashonnan, Dios ta sintá riba su trono santu. Amèn, amèn, amèn. Ku Dios ta reina riba e nashonnan, Dios ta sintá riba su trono santu. Ta p'esei bo mester tin e motibu awe pa bo gradisí ku e Dios aki ku a manda su Yu Cristo Hesus aki riba kara i tera pa asina nos por wòrdu salbá pa medio di dje. Mi ruman, awe nos ta para riba e tema ku Cristo Hesus a bai prepará un lugar pa nos. Cristo Hesus, awe e tema ta Cristo Hesus a bai prepará un lugar pa nos. Anto esei bo ta ñe den Juan 14. Kaminda akinanan, Hesus ta konsolá su disipelnan. E ta konsolá e disipelnan, pero alaves esaki ta un promesa duná na nos ku a kere den Cristo Hesus dor di pone nos konfiansa den dje. E ta bisa, No laga boso kurason bira intrankil. Kere den Dios, kere tambe den mi. Den kas di mi Tata tin hopi lugá di biba. Si no tabata asina, lo mi a bisa boso, lo mi, lo mi a bisa boso, pasobra mi ta bai pa prepará un lugá pa boso. Ora mi bai i prepará un lugá pa boso, lo mi bin atrobe i risibí boso serka mi, pa kaminda ami ta, Boso tambe por ta. Wow, ki promesa tan grandi Dios ta duna nos akinan! E promesa aki ta konfirmashon na tur ku a kere den Cristo Hesus, ku a pone nan konfiansa den dje totalmente dor di konfesá ku nan lep, anto entregá nan kurason na Dios pa medio di boutismo. Mi ruman stimá, esaki ta e konfirmashon di e bida eterna ku ta spera nos. Mi ta para ketu aki nanan un ratu ku Cristo Hesus su mision riba tera tres aña e disipelnan tabata kana kuné. Anto ainda nan no a komprondé e parti ei. Kristu Hesus tabata siña nan tres aña largu na kana ku Kristu Hesus, pero nan no a komprondé ora ku Kristu Hesus a bisa, Lo mi bai. Anto ayera hopi hende, mi ta para keto kinanan, hopi hende a disfruta di un dia liber sin comprende kico realmente ayera tabata nifica. Ayera den boca di pueblo Hemelvaart e Asension di Cristo Hesus. Esei ta e momento ku Cristo Hesus a wòrdu subí na shelu. Anto pa bo mira e omnipotensia di nos Dios, e Dios Todopoderoso. E sakrifisio ku a wòrdu hasí na nos, pa nos, dor di Kristu Hesus ta hopi grandi. Anto ayera hopi hende a disfrutá di e dia liber sin sa ku ta prepará nos Salbador a bai prepará e dia aki pa nos. E el a bai prepará e kaminda pa nos, pa esnan ku a kere. Mi ta bai den Lukas 24. Kaminda Hesus promé ku el a asendé, el a hiba e disipelnan te na Bentania, el a hisa su mannan i a bendishoná nan. I a sosodé ku miéntras e tabata bendishoná nan, El a bai for di nan i a wòrdu tumá ariba na shelu. I einanan mi ke para ketu ku ora ku Hesus a bai ariba na shelu, el a duna nan un mandato tambe. El a duna nan un mandato promé ku el a bai shelu. Anto esei ta konta pa nos tambe awe. E ta konta pa nos ku a kere den dje, ku nos tin un tarea pa hasi aki riba kara i tera. Hesus a bini, el a hasi e sakrifisio, el a muri. E asesion ta representá e kuarenta dianan despues di e resurashon di Kristu Hesus. E kuarenta dianan despues, el a wòrdu tumá na shelu pa sinta na man drechi di Dios Tata. E trabou ku el a bai hasi pa nos ta pa prepará un lugá pa nos ku a kere. Pero n'e mes momento e promesa ku a wòrdu duná na nos, el a duna nos un mandato. Tende ke ta bisa nos akinanan. Mesun kos ku m'a bisa awor ei, ku el a duna nos un mandato. Aki na Marko diesseis e ta bisa, El a bisa nan, Bai den mundu i prediká e evangelio na tur kriatura. Esun ku a kere i a wòrdu batisá lo ta salbá, ma esun ku no a kere lo ta kondená. I e señalnan aki ta kompañá esnan ku kere, Den mi nòmber Nan lo saka demoño, nan lo papia den lenga nobo i nan lo kohe kolebra ku man i si nan bebe kualker veneno mortal esei lo no hasi nan daño. Nan lo pone man riba hende malu i esaki lo bira bon. Asina anto, ora Señor a kaba di papia ku nan, el a wòrdu risibí ariba den shelu i a sinta na man drechi di Dios. Tende awor kiko a pasa. I nan a sali i bai prediká tur kaminda, i Señor tabata traha huntu ku nan i tabata konfirmá e palabra pa medio di e señal ku tabata sigui nan. Pero rumannan, mi ta para ketu, mi ta para ketu akinan atrobe, pasobra promé ku nan a bai pa bai prediká evangelio rònt mundu, Den echonan ta duna nos un mihó bista kiko Hesus a bisa nan. No bai for di Herusalèm, ma spera riba e promesa di e Tata ku boso a tende mi papia di dje. Pasobra Juan tabata batisá ku awa, ma boso lo wòrdu batisá ku spiritu santu, no muchu dia despues di e dianan aki. Ke mendi E promesa ku Makabi, e mandato ku Makabi lesa na Marko dieseis, bo ta hañ'é tambe na Mateo 28. I akinanan den Echo unu, Hesus ta bolbe bisa nan mesun kos, no? Ku. No bai ainda, ma spera riba e promesa di e Tata ku ku boso a tende di mi papia di dje. Tabata tin algu ku e disipelnan mester a hasi. E loke ku nan a hasi despues ku nan a bin realisá ku awor ku nan Salbador a subi bai na shelu, ku el a duna nan tur e siñansanan aki, awor nan tin ku bai den práktika. Anto ta e momento ku ora ku Pedronan a reuní den e upper room, kaminda nan a bai den orashon. Anto ora ku nan a bai den orashon, E ora ei kandela di Spiritu Santu a baha riba nan. Anto ora e kandela di Spiritu Santu a baha riba nan ku tabata hasi orashon ei na tur 120. Anto pues nos tambe, rumannan, Tin un tarea pa nos hasi riba kari tera. Cristo Hesus a hasi un sakrifisio pa nos, El a duna nos un mandato pa bai pa bai prediká evangelio eterno. Pero pa nos por hasi esei, nos mester risibí e poder dje Spiritu Santu, pa asina nos por hasi e trabou ku Dios a mustra nos. Mi rumannan stimá, awe si tin un hende ta tende e mensahe aki, si ayera bo no tabata sa ku tabata un tabata tin un dia ku yama Asension, Anto e dia ei ta simbolisá e sakrifisio ku Kristu Hesus a bin hasi aki na tera pa nos, anto el a wòrdu tumá na shelu pa asina e kumplimentu por tuma lugá den nos bida. ku e bida eterna ku ta warda nos ku a kere den dje, paso e ta bai prepará e lugá pa nos. Pero nos tambe tin un tarea aki riba tera. Miéntras ku e ta prepará e lugá pa nos, nos tarea riba tera ta pa bai i bai prediká e evangelio na tur, na tur rasa, na tur nashon. Esei ta inkluí nos famia, nos yunan, nos koleganan, nos bisianan. Mi ruman stimá, Mi ta pidi Dios, meskos ku el a habri e huisio di su disipelnan, pa e habri e huisio di kada un ku ta skucha i nos tambe ku a kere den dje, pa nos por mira i komprondé e propósito ku Dios tin pa nos Aki, e propósito ku Dios tin pa nos, e propósito ku Dios a yama nos pa nos hasi aki riba tera. E mesun kos ku Cristo Hesus a wòrdu halsá na shelu, e mesun kos E lo bin na Su pronto benida. Mi ruman ku ta skucha radio oyente, si bo tin tantu tempu ta skucha, Awe mi ke por bo paga atenshon ku Dios a manda su úniko Yu Cristo Hesus pa ami i abo por wòrdu salbá. N'e momentu nan aki e Cristo Hesus ke la manda pa nos ta hasiendo un trabou den e santuario santu preparando e kaminda pa esnan ku a kere. Miéntras ku e ta preparando e kaminda, mi no sa kuantu tempu Cristo Hesus tin ta papia na bo kurason. Awe t'e dia pa bo prepará bo mes pa bo por entregá bo bida na Dios. Pasobra na mesun momentu Juan seis ta bisa nos, Hesus a bisa nan, Ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida. I ni un hende no ta bin serka Tata si no ta pa medio di mi. Si boso tabata konosé mi, boso lo konosé mi Tata tambe. I for di awor padilante boso lo konosé i mir'é. Mi ruman stimá, radio oyente, abo ku ta skucha na e momentunan aki, kuantu tempu kaba e bon notisia a yega na bo? Bo ta kla pa aseptá Cristo Hesus komo bo Salbador personal? Miéntras ku bo ta pensa, mi ta pone un kantika pa bo bo meditá riba dje. Abo so ta digno. El a bai, e Lamchi di Dios aki a bai prepará un lugá pa nos. Lamchi di Dios, Bo a muri pa nos. Derama bo sanger i awe nos ta liber pa kumpra nos bek. No paga e prijs, victoria te tipo. Abo so ta digno, shini tera ta tembla. Ora nos skucha bo bos. Gloria na bo nomber. Ningun niu de triunfá. Alabansa digno pa risibí mi adorashon, Boso ta digno pa mi trese sakrifisio na mi Rei, e Rei resusitá. Boso ta digno. Boso ta Bisa ku Lamchi di Dios. Lamchi di Dios. Muri pa nos. Muri pa nos. I b'a derama bo sanger. Derama bo sanger. Awe nos ta liber. Nos pèl. Kumpra nos pèl. I b'a paga e preis. Paga e preis. Viktoria ta di bo. Abo so ta digno. Si, shelu i tera. Ora nan skucha bo bos. Ora nan skucha bo bos. Gloria na bo nòmber. Gloria na bo nòmber. Leon di Huda Triunfa. Si abo so ta digno. Pa risibí mi alabansa. Oh, digno. Pa risibí mi adorashon. Boso ta digno. Pa mi trese sakrifisio na mi Rei. Resusitá. So ta digno. Pa risibí mi alabansa. Oh, digno. Pa risibí mi adorashon. Boso ta digno. Pa mi trese sakrifisio na mi Rei. Rei resusitá. Boso ta digno. Bo ta digno pa risibí honor. Bo ta digno pa risibí gloria. Bini, Señor. Bini, Dios. Bini, Señor. Bini, Dios. Bo so ta digno. Bo ta digno. Bo ta digno pa risibí gloria. Si, bini, Señor. Bini, Bini, Dios. Bini, Señor. Bini, Señor. Bini, Tuma over, bini, Señor. Bini, Bo so ta Oh, so ta digno. Aleluya. Gloria na Dios. Manera nos tabata papia di e lugar ku Kristo Jesus a bai prepará pa nos. Ki promesa grandi. Esta pa nos mira. ku e Palabra di Dios ta bibu, ku aktualmente Kristu Hesus a bini den forma di hende aki riba tera pa asina e por salba mundu. El a demostrá esei na kada un ku a kere i tin testigunan ku a mira. Ora ku Kristu Hesus tabata bai ariba, tabata tin dos angel na dos angel, un na kada banda di dje. E mesun angelnan aki, ora ku e disipelnan tabata para mira Hesus bai ariba, el a bisa nan, Paskiko bosan ta para mira e mesun Hesus ku a subi bai na shelu ei? E mesun Hesus ei ta bin den mesun forma pa bin buska nos. Pero pa e bin buska nos, Nos mester ta kla pa ora e bin buska nos. Kla na sentido ku nos no por biba nos biba ku nos ke biba sin pone Hesus den nos bida, sin apseptá Cristo Hesus den nos bida komo nos Salbador personal. Pa sèptèmber 26 mi ta konta mi mes eksperensia. Ami mes no tabata komprendé e dia di ansesion aki. Mi tin ku ta sinsero, mi no tabata komprendé kiko Hemelvaart tabata para ke. Mi tabata pensa kisas ta e dia ku simplemente manera ta sosodé ku hopi bia tin risibimentu ku konformamentu, pero esei no ta e kaso. Esei ta e sakrifisio ku Kristu Hesus a hasi nos, pa nos, pa nos por kòrda e sakrifisio ora el a wòrdu tumá na shelu pa bai prepará un lugá pa kada un di nos ku kere. Anto, manera e ta bisa, E ta e bida, e kaminda i e bèrdat. Si un hende no tin Kristu Hesus den su bida, e no por bai n'e lugá ku Kristu Hesus a bai prepará p'e ei. Tur ku kere pa fe. Si bo mira bon e mandato ku el a manda, kiko el a bisa si nan kere i si nan boutisá, ke mende si nan bai den henter mundu. Es ku kere i boutisá. E boutisá ta nifiká un simplemente manera ta mir'el, no? E ta un Fe ke mende ta publikamente bo ta deklará bo fe den Cristo Hesus, bo fe den sal bo Salbador. Hopi hende tin miedu di dal e stap aki, pero den e mesun Juan 3 aki Hesus ta bisa nos, Si un hende no nase di awa di spiritu, e no por mira e Reino di Dios. Pues, e lugá ku Kristu Hesus a bai prepará pa nos ta pa esnan ku a kere i boutisá den nòmber dje Tata, dje Yu i e Spiritu Santu. No pèrdè tempu mas, mi ruman stimá. Mi ta gradisí Dios ku m'a skucha na e bos di e Spiritu Santu ora el a papia na mi kurason. Mi ta kòrda kla kla ta un invitashon mas hamaña pa mi por a bai iglesia. Mi ta kòrda nan a bisa mi ku tabata tin un kampaña na Buena Vista, anto mi ta kòrda ku nan a puntra mi ku mi ke bai djabièrnè nochi, anto mi ta bisa nan nò, mi ta preferá djasabra, sin sa nada eh. Djasabra tabata e dia ku m'a bai i e dia ei e Spiritu Dios a papia na mi kurason ku m'a entregá mi bida na Dios i awe ken por kere ku awe mi ta prediká evangelio ku tin ku bai rònt pa medio di e radio aki. Mi ruman stimá, sabi ku abo ku ta tende radio oyente bo ta bendishoná. Skucha na e bos di Dios papiando na bo kurason. No tin tempu mas, si bo mira kumplimentunan di tempu kuantu kos ta sosodiendo aki na Kòrsou i rònt mundu. Ta e oportunidat pa bo por dal e stap di fe. No keda bira rònt, no keda bisa Esaki no ta pa mi, awoki no mi no ta kla. Cristo Jesus ta bisa nos bin mane nos ta. Paso ora nos bin mane nos ta, E por transforma nos, E por cambia nos. Riba nos mes nos no por haci esey. Mi ta bay abri liña di Di e liña di telefòn pa asina bo por yama. Bo por yama i pidi orashon pa e Dios di shelu laga su spiritu santu konvensé bo i yuda bo pa bo dal e stap di fe. Mañan ku Dios ke mainta bo por bin na Radio Delta kaminda e tin su parti transformation ke men di su reforma kaminda bo por bin na su e parti kaminda bo por adora huntu i risibi e palabra. Anto si bo ta kla bo por bisa nan i nan bo ta kla pa apsepta Cristo Jesus den bo bida. Ke men di mi ta Invitá bo pa mañan bo bini aki na Radio Delta kaminda tin un sala pa adorá, hasi orashon i trese palabra di Dios. Si bo ta kla pa bo dal e stap di fe bo ta bisa nan ba bini pa esei. O Dios Tata den shelu, mi ta yama bo danki, danki un bia mas pa bo palabra. I mi ta konfia di henter mi mente i kurason, Señor, ku e palabra aki lo no bolbe bèk bashí na esnan ku a skucha awe mainta, Señor. Permití, Señor, ku bo Spiritu Santu por konvensé nan. I, Señor, meskos ku bo a habri e huisio di bo disipelnan pa nan por habri nan huisio pa nan por mira na abo, e Salbador ku a bini aki na mundu pa nos por wòrdu salbá. I awor aki n'e momentu bo ta bezig ta intermediando pa nos ku a kere den bo. Cristo Jesus, mi ta yama bo danki un bia mas pa bo palabra. Permití, Señor, ku kada un ku a wòrdu toká por dal e stap di fe i tuma e desishon pa aseptá bo den nan bida den e nòmber di Cristo Jesus. Amèn. Mi ta abri liña pa tres hende por hasi orashon. Nos a sobra dies minüt. E number di telefòn ta ocho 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 sero dos sero sero. Un felis meinta, ke Dios di shelu bendishoná bo, mi ruman. Bon bon dia Judrian felis meinta pa bo tambe Dios bendishoná bo tambe grandemente danki di kurason di kurason pa e tema ku bo a trese e topiko pasobra en bèrdat e ruman a bisa mi ta bai Bai prepará lugá pa boso, pero el a bisa tambe, Mi ta laga mi spiritu santu komo konsolador. Anto mi ta pidi e spiritu santu, mi ke pone mi petishonnan, mi ke yama danki, pero mi ke pidi e spiritu santu di Dios pa e invitashon ku bo a hasi tambe pa hendenan entregá bai bin pa e plan di salbashon, mi ta hasi pa mi bisiñanan kada un, Señor. Mi ta pidi bo pa kada un di mi bisiñanan. Mi ta pidi bo tambe, Señor, Kòrda riba Shahnela tambe, Señor. Shahnela, su mama, tata, rumannan. Señor, e petishon mi ta pidi bo si bo por ib'é tambe den mi stambom tur ku no entregá nan bida ainda. Señor, laga e petishon bai na mi koleganan di trabou. Mi ta pidi bo tambe pa SDKK, Señor, laga e petishon baha den kurasonnan den SDKK Bon Futuro, tambe den área di kuido serka tur ku ta traha den área ei. Anto mi ta pidi bo, mantené bo man sanador riba mi mama. Danki, Señor. Mi ta pidi bo tambe forma tranke di angel rondó di tur ku a entre a aseptá Kristu ku tin ku bai pasa den awa di boutismo pa nan no bira bèk, Señor. O Señor. tene miserikòrdia di nan pa nan no bira bèk keda sin boutisá pasobra otro hende a papia kos na nan. Danki Señor pa loke bo ta hasi anto tene tur ku a entregá kaba Señor tene nos riba bo kaminda keda ku mi tambe sigui revelá kosnan di den skondí protehá nos Danki Señor pa bo plan di salbashon bendishoná Judrian tambe i su yunan laga bo plan bo invitashon por bai saka tur su yunan tambe Señor ku ainda no entregá nan bida i mantené e tambe riba bo kaminda mi ta pidi gradisí den nomber di Cristo Jesus amen. Amen amen mi ruman Yvette danki pa e palabra di orashon i nos ta konfia ku henter nos alma i kurason ku e orashon i petishonnan di orashon ku mi ruman ta hasi tur dia por sufri efekto den kada un ku ruman ta intersediendo pa nan por haña e plan di salbashon por kumpli pa asina nan tambe por wòrdu salbá den nòmber di Kristu Hesus. E number di telefòn ta ocho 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 sero dos sero sero. Un felis mainta ke Dios di shelu bendiciona bo. Bon dia mi ruman stima, Dios bendicion mi rumannan. Famia Delta. Amen. Si Dios bendicion mi ruman, bendicion e palabranan. Loke mi rumannan ta trece awe mainta, tur e maintanan, tur e atardinan, tur e anochinan. E palabranan ta nos bida. Ka Dios E ta un bon Tata, di bèrdat, di bèrdat. Amen, amen, mi ruman. Dios den tur manera. Dios, hopi bia, mi ruman, nos ta bandona Dios, but nunca Dios no ta bandona nos, ni anochi skur. Wen nos kere nos ta so, nos no ta so, ka Dios ta ku nos. Ta úniko kos, hala mas serka tur dia di nobo banda e nos Tata stima, ka e ta stima nos promé. Até ta bai buska nos, no nos bai busk'el, até bai buska nos. Wen nos ta den shushedat, el a saka nos for den shushedat. El a yuda nos den tur sirkunstansia. Wen nos kere Señor, Dios no t'ei, Dios ta meimei banda su pueblonan. Pues tur dia nos mester stim'é, tur dia nos mester busk'é di spiritu di bèrdat, Tata. Amen. Ta Dios ta un bon Tata. A tur dia mi yunan, Mi ruman, mi ta pidi mi rumannan resa pa mi yunan. Ka nan no konosé Dios ainda. Mi ta papia ku nan, bo nan no ta huntu ku mi, nan ta leu ayá na Hulanda. Bo mi ke pa buen mi ta bai, ka mi sa sigur, Señor, Dios ta bai, el a prepara, el ta prepara un loga pa mi. Ka ruman, hopi bia mi no por drenta na Radio Delta, ka e tin bia telefon, e tin bia tambe e. E radio tambe, Señor. Bo tata, mi no ta keda sin papia ku mi tata. Mi ta papia ku ne tur momento. Ka mi sa, no pa Dios, mi ta bini sera bos grandi, Rita no tei. Rita no tei, bo Dios tur dia, el a tin mi man tende. El a tin mi Amen. man tende, e ta mustra mi su kaminda, su kaminda di bèrdat, Señor. Mi Oh, ruman ke Tata, mi hasi un orashon pa ruman? Kaminda, Padre bo nan bon Salbador Tata, laga nan busca bo. Ka e mundo aki, nos son pasahero riba e mundo aki. Nos no sa ki ora bo ta bin, bo bo palabra ta bisa. Bo ta bini mane un ladron anochi, Tata. Por ser den soño, nos bo ta bini, wel laga nos prepara nos. Pa bo bini, nos por ta hunto cu bo tambe, Señor. O Tata, mi ta pidi bo, kòrda tur esunnan no konosé bo, pa nan hala seka ba di bo, mi ruman. Hala seka ba di sur, pa smak'é, pa mira kon poderoso, kon bon e ta pa uni tur, mundu tur kompleto, tur e chikitinnan, tur e mamanan, tatanan. Tata, mi ta pidi bo, Tata, esun konosé bo, nan por duna nan e palabra. Bis'é Dios a tremendo, Dios ta bon. Busk'é, busk'é, bo bo busk'é, bo ta hañ'é di bèrdat, di bèrdat, mi ruman. Dios bendicion mi ruman, tur e famia Delta, tur esunnan ta bai Delta pa trese palabra rònt mundu pa bisa kon bon Dios ta pa un i tur, den nòmber di Cristo Jesus. Ruman, mi ta pidi mi ruman stimá, resa pa mi famianan pa mi. Resa. Dios. Den poderoso nòmber di Hesus. Danki, Papa Dios. Danki, Papa Dios, pa bo palabra, bo palabra ta sí, amèn. Den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Danki, ruman. Amèn, amèn, mi ruman Rita. Klaro ku sí, nos ta bai den orashon pa ruman su famia. O Dios Tata den shelu, Bo nòmber sea bendishoná awor i semper. Tata di amor, ku un kurason di gratitut mi ta aserká Bo trono di grasia, pasobra Bo a bisa kaminda dos òf mas reuní den Bo nòmber, ei di akuerdo ku algu ei Bo ta meimei huntu ku nos. I si nos bin ku di akuerdo ku algu, abo lo hasié pa nos. Tata den shelu, mi ta pidi Bo pa e famia Rita. Pa su yunan aya na Hulanda, pa tur su famianan, esnan ku ainda no a apseptá Cristo Hesus komo nan Salbador personal, pa bo tene miserikòrdia nan i permití ku e plan di salbashon por yega na nan, o Dios Tata. Mi ta yama bo danki pa tur lokual ku bo ta bai hasi p'e famia aki, Señor. Tene miserikòrdia di nan, Señor, ta mi orashon den nòmber di Cristo Hesus. A sobra un yamada mas, ocho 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 sero dos sero sero. Bon ta boso den bo situashon Dilanti di su trono ta konosí pa medio di orashon. E bida por ta duru, por parse ku no tin solushon, pero Señor a ordená mas ku un persona pa karga bo den orashon. Na e momentunan aki mi ta bai den orashon pa pueblo di Kòrsou, pa tur e radioyentenan. Un felis mainta ke Dios di shelu bendishoná bo mi ruman. Sudrian tambe atrobe, Min por laga e arka di Noe sera ku kaminda Dios a bisa un hende mas por yama. Sudrian, mi ta yama pa e persona, personanan ku ta skucha, ku a tende e yamada, pero por ta nan pia ta tembla, nan man ta tembla ku nan no por a kue e telefòn yama. Pasobra bo di un oportunidat mas. Mi ta laga bo ora sin bo hinka e personanan aden ku ke yama ku ta tembla òf por ta en tin karchi ku ta roga na Señor bisa en tin karchi p'e yama, en tin telefòn p'e yama, si ta skucha na un telefòn. Bo por ora pa mi pa e hendenan shudrian, Dios no ta laga e porta dje arka sera sin eseinan ta medrenta. Ki mi please mi ke intersedé pa nan. Mi ke media pa nan, anto esun por tata dumi den riba un kama e hospital, ku nin por papia ni por move. Shudrian di kurason bo por ora pa esnan tambe ku ta sklama, ku ta pidi, pero nan no por a drenta riba e yamada i di bo hinka tur aden pa mi den nomber di Kristu Hesus ta fe. Felis dia. Amen amen ruman claro cu si mi ta warda mi ta warda un minuut mas wak cu niun hende ta bay bel corda mi rumannan Mañan bo por pasa libremente na. Un felis mainta ke Dios di shelu bendiciona bo mi ruman. Un felis mainta. Sigur no. Confia p'e gran manifestacion di Dios, no entrega, no entrega. Tranquilisa bo corazon, bo ta den mi oracion. Tanten bo tabata ya i kasi pa tambaya Tin un persona di orashon sklamando pa bo solushon. Tanten bo tabata ya i kasi pa tambaya Riba mi kurason tin un orashon pa Dios por trese bendishon. Bon ta bo so, bon ta bo so, bon ta bo so, bon ta bo so. Bon ta bo so den bo situashon Dilanti di su trono ta konosí pa medio di orashon. E bida por ta duru, por parse ku no tin solushon, pero Señor a ordená mas ku un persona pa karga bo den orashon. Tanten bo tabata ya i kasi pa kamba ya Tin un persona den orashon sklamando pa bo solushon. Tanten bo tabata ya i kasi pa tambal ya Riba mi kurason tin un orashon pa Dios por trese bendishon. Bon ta bo so den bo situashon. Dilanti di su trono e ta konosí pa medio di orashon. E bida por ta duru, por parse ku no tin solushon, pero Señor a ordená mas ku un persona pa karga bo den orashon. Tanten bo tabata ya i kasi pa tambal ya Tin un persona di orashon sklamando pa bo solushon. Tanten bo tabata ya i kasi pa tambal ya Riba mi kurason tin un orashon pa Dios por trese un bendishon. No entregá, no entregá. Trankilisá bo kurason, bo ta den mi orashon. Nos ta konfia p'e gran manifestashon di Dios. No entregá. No entregá. Trankilisá bo kurason, bo ta den mi orashon. Tanten bo tabata ya i kasi pa tambal ya. Tin un persona di orashon sklamando pa bo solushon. Santing botaba Ta ya I kasi patambal ya Riba mi kurason tin un orashon Pa Dios por trese bendishon Bon ta boso Bon ta boso Bon ta boso Bon ta boso. Rumannan, awor a yega n'e momento pa nos bai sera ku orashon. I nos ta bai hasi orashon pa tur esnan ku pa un motibu òf otro no por a drenta, sea nan no ta tin karchi telefòn òf nan ta tin karchi telefòn pero nan ta tin miedu di hasié, nos ta bai den orashon n'e momentunan aki. O Jehová Dios eterno, Tata Todopoderoso, Kreador di shelu i laman, bo nòmber sea bendishoná awor i semper. Tata di amor, n'e momentunan aki ku un kurason di gratitut mi ta bini na bo trono di grasia. Tata, pa bo pi presentá kada un alma, kada un persona, Tur, Señor, ku pa un motibu of otro, esun ku ta tin ku bel, pero e no por a bel, esun ku tabata tin karchi pero tabata tin miedu, esun ku ta drumí, no por papia, pero ta skuchando n'e momentu, esun ku ta den prizòn, esun, e mayor, e hóben, ku pa un motibu of otro no por a bel, awe den nomber di Cristo Jesus den unidat ku tur e guerero, tur esnan ku ta hasiendo orashon n'e momento aki, intersediendo p'e almanan aki, Señor, nos ke presentá bo nan na bo trono di grasia, pasobra bo a bisa den bo palabra pa aserká bo trono di grasia ku konfiansa, pa asina nos por risibí miserikòrdia i grasia den nos nesesidat. I n'e momento aki e nesesidat ta, Señor, pa bo tene miserikòrdia di e almanan aki ku tin miedu di dal e stap di fe i esun ku ta drumí riba e kama sin por papia, sin por move, Señor, ku ta sklamando na bo n'e momento aki, Señor, pa bo por bishit'é, Señor, den e nòmber di Cristo Hesus i laga bo plan di di salbashon yega na dje i tambe n'esun ku ta Tin ku bel pa un òf otro motibu no bel, Señor, pa bo por move di bo Spiritu Santu riba dje i abo habri kaminda pa e tal e stap di fe, o mi Dios. Mi ta sklama, mi ta roga pa tur esunnan na prizòn bon futuro einan, Señor, pa bo tene miserikòrdia di nan tambe, tur esnan tambe ku kisas ta tende òf tur esnan tambe ku ta kla pa tuma e desishon pa Cristo Hesus, Tata den shelu pa abo por kubri nan i spar nan pa e dia yega ku nan por hasi esei den nomber di Cristo Hesus. Tata den shelu mi ta presenta bo kada miembro di mi famia, kada un di mi bisiñanan, kada un di mi koleganan, tur esnan ku ta karnénan ku ta skucha bo bos, tur esnan ku a tin años ta skuchando bo bos, pero Awor ta e dia, e dia yega ku nan ta bai disidí pa bo, Señor, pa bo laga bo Spiritu Santu protehá nan mente i nan kurason pa nan no desviá fo'i kaminda i pa nan por keda ku nan firmesa. Si awe ta tin den nan ku a skucha na bo bos awe, ke dal e stap di fe, Señor, seya nan pa i warda nan i kuida nan pa nan por sié den e poderoso nòmber di Cristo Hesus. Tata, mi ta gradisí bo Fo'i awor aki, kiko bo ta hasiendo i kiko lo bo bai hasi pa tur esnan ku a wòrdu poné na bo trono di grasia n'e momentu aki? Danki un bia mas, mi ta roga pidi bo den e nòmber poderoso di Cristo Hesus, ku un kurason yen di goso, un kurason di gratitut, Señor, mi ta pidi bo, Señor, pa permití ku e Tur esnan ku a wòrdu presentá na bo por wòrdu salbá den e nòmber poderoso di Cristo Hesus. Amèn. Suceden cosas, suceden cosas maravillosas. Cuando el pueblo de Dios ora, suceden cosas, suceden cosas maravillosas. Hay sanidad, hay salvación y se siente la presencia del Señor. Hay sanidad, hay salvación y se siente la presencia del Señor. Cuando el pueblo de Dios ora, suceden cosas, suceden cosas maravillosas. Cuando el pueblo de Dios ora, suceden cosas, suceden cosas maravillosas. Hay sanidad, hay salvación y se siente la presencia del Señor. Hay sanidad, hay salvación y se siente la presencia del Señor. Cuando el pueblo de Dios ora.